أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала боху Къуръан чохь: «واعبدوا الله», оцу Далла гӀуллакх делахь, «ولا تشركوا به شيئا», оцу Делаца накъост ма лацалахь, боху Дала. «وبالوالدين إحسانا», оцу хьайн деца, ненаца дика хилалахь, боху. Оцу аятца Далла лууш дерг хӀун ду? Оцу дений, нанний муьтӀахь хилар ду Дала лоьхуш дерг. Цаьрца кӀеда-мерза хилар ду Дала лоьхуш дерг. Царна оьгӀазе ца хилар ду Дала лоьхуш дерг. Оцу деге, нене гома ца хьежар ду Дала цуьнца лоьхуш дерг. «ولا يرفع صوته عليهما», оцу ден, нанна тӀехь йиш лакха ца яккхар ду Дала цуьнца лоьхуш. Кхечу аятехь боху Дала, أستعيذ بالله: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه», Дала кхел йина боху, Ша воцучун кхечун Ӏибадат ма делаш аьлла. «وبالوالدين إحسانا», оцу деца, ненаца дика хилалаш. «إما يبلغن عندك الكبر», и да-нана хьайна гергахь доккхалличу уьш доьзчу хенахь, «أحدهما أو كلاهما», оцу дех, ненах цхьаъ я да-нана шиъ хьайна гергаллахь, хьо царна гергахь воккхалличу эгна уьш, хьайна гергахь баккхийличу эгначу хенахь, «فلا تقل لهما أف», оцу дене, нанне ахь ма олийла «уф» аьлла, элп даьккхина царна дуьхьал дош ма доккхийла ахь. «ولا تنهرهما», оцара хьайна тӀедиллинарг духа ма тохийла ахь кхочуш ца деш. «وقل لهما قولا كريما», оцу дега, нене олийла ахь, лераме хила долу, сийлахь хила долу дош олийла ахь. «واخفض لهما جناح الذل», оцу дена, нанна хьалха охьа таьӀна хуьлийла хьо, «من الرحمة», оцу дех, ненах къинхетаме хиларца, «وقل», ахь олийла: «رب ارحمهما كما ربياني صغيرا», ай везан Дела, оцу сан дехий, ненахий къинхетам белахьний, жима волчу хенахь цара шех бина болу къинхетам санна, къинхетам белахьний церах бохуш, оцу дений, нанний доьхуш хуьлийла хьо боху. وقال, иштта кхечу аятехь боху Дала, أستعيذ بالله: «أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير», боху Дала. Ахь хастам белахьний, шена хастам белахь ахь, оцу хьайн дений, нанний хастам белахьний, хьан верзийла шега ду хьуна, боху Дала. Ибн Ӏаббаса аьлла, Дела реза хила цунна: «ثلاث آيات نزلت مقرونة بثلاث», кхо аят ду кхаа аятца хоьттина аьлла оцу Ибн Ӏаббаса: «لا يقبل الله منها واحدة بغير قرينتها», оцу цхьана аятех важа аят къобалдийр долуш дац, нагахь санна важа цуьнца хоьттина хила долу аят цо далош дацахь аьлла. И хӀун аяташ ду те аьлча, إحداهما, церах цхьаъ, قوله تعالى, Дала боху, أستعيذ بالله: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول», оцу Далла муьтӀахь хуьлийла хьо, Делан элчанна муьтӀахь хуьлийла хьо, боху Дала. Нагахь санна, «فمن أطاع الله», оцу Далла муьтӀахь а хилла, «ولم يطع الرسول», оцу Делан элчанна хьо муьтӀахь вацахь, «لم يقبل منه», оцу Далла муьтӀахь хилар къобал хир дац хьоьгара. ШолгӀаниг, кхечу аятехь Дала боху: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», ламаз хӀоттойла ахь, закат лойла ахь, боху Дала. «فمن صلى», ахь ламаз дичи, «ولم يزك لم يقبل منه», нагахь санна ламаз до ахь, бакъду закат луш вац хьо, и ламаз, и закат ца далар бахьана долуш къобал хир дац хьоьгара. КхоалгӀаниг аятехь боху Дала: «أن اشكر لي ولوالديك», ахь шена хастам белахьний, оцу хьайн дений, нанний хастам белахьний, боху Дала. «فمن شكر الله», оцу Далла хастам беш, «ولم يشكر لوالديه», нагахь санна оцу ден, нанна хастам беш и вацахь, «لم يقبل منه», оцу Далла хастам бари оцу лайнери къобал хир дац боху. ولذا قال صلى الله عليه وسلم, цундела Делан Элчано аьлла, Делера къинхетам, маршо хуьлда цунна: رضا الله في رضا الوالدين, оцу Дела реза хиларе, оцу Дела да-нана реза хиларехь ду хьуна аьлла Элчано. وسخط الله, Дела оьгӀазвахаре, في سخط الوالدين, и да-нана оьгӀаздахийтарехь ду хьуна аьлла. Дала и да-нана муьтӀахь дан иман лойла вайна.